Moun a Koza Mizik, bonjou. Jòdi-la nou ka rèsèvwè on pèsonaj, pou mwen, kon tout envité an mwen, sé dé moun èksèpsyonèl. Mé nou kay rèsèvwè on gran madanm. Sé on mèt a mannyòk adan zafè a liv-la é a ékriti-la. É mwen envité'y paskè, menm si nou palé d'ékriti, mé sé osi sa ni on rapò avè lamizik. Sé on moun ki ka èspliké nou lentérè pou nou, anfen, pou lé zartis gwadloupéyen oubyen lé zartis antiyé an jénéral, a ékri istwa a yo pou kè istwa a yo pé travèsé lè tan. Alò la, mwen èvè on gran madanm, on mèt a mannyòk a liv, kon di zòt, non a'y sé Marie-Denise Grandjoie. É nou ka pozé'y kèsyon-la déja. Bonjou Marie-Denise. Bèl bonjou épi lonnè épi rèspé pou tout sa ka kouté nou. An kontan dè rèsèvwè'w adan émisyon a Koza Mizik, paskè la nou kay palé d'on domèn kè ou konnèt. Dayè sé lè liv é lentérè pou lé Antiyé, anfen, lè an di Antiyé, sé Gwadloup, Matinik, Giyàn, anfen, tout sé moun-la, dè Lakarayib, dè Lakarayib. Antouka Lakarayib fransé, piskè anglé pa fonksyoné kon nou. Dakò. Kè nou pé enskri, pou nou pé ékri, pou nou aprann ékri sa nou fè adan lè pasé, pou kè dan lè fiti, i ni dé tras pou nou sav ola mizik, dizon pa ègzanp, piskè sé Koza Mizik, donk an kay palé'w plito dè mizik, kouman mizik-la fè sòti on koté pou rivé on lòt koté. Alò, èspliké nou entérè a sè kè nou ni a ékri pou lésé dé tras. Pou èspliké entérè a sa, paskè sa vré, fò nou mété kò nou an mannèv pou tou sa nou ka fè, mé nou ké palé inikman di artis, mé sé tou sa nou ka fè é ki ka pòté on bagay ba listwa péyi-a, fò nou matjé. Donk, annou viré anlè biten-an, matjé lavi artis é travay artis. Pou èspliké'w sa, fodré nou éséyé konprann ki mannyè nou yé, sa nou yé. É apré, man ké di ki mannyè nou pé fè. Alò, prèmyé bagay, ni plizyè larèl adan sa. Prèmyé bagay pou nou konprann, sé kè nou sé on pèp, é tout pèp ki sòti, ki té anba jouk dòt pèp ka fonksyoné konsa. Sé pa nou sèl ka fonksyoné konsa. Lè nou ka fè on bagay, nou ka kréyé on bagay, nou ka viv li, épi sé tout. Nou ka wè on artis ka fè on mizik, nou ka viv mizik-la, nou ka di i bèl, i bon, i cho, i kuit, annou fini épi sa. Pa lapenn viré anlè sa. I fèt, i fèt, épi i ka oubliyé. Sé pou sa ni onlo gran artis aktyèlman, nou pa menm sav sa yo té ka fè. Mé wi. Alò sa sé prèmyé konsidérasyon. Nou pa ni labitid mété kò nou, nou menm, an avan. Sa nou ka fè, i fèt, mé bon, sé pa lapenn palé anlè sa. Épi, adan larèl-tala, fodré konprann pouki nou konsa. Nou konsa paskè, kon man té ka di'w, nou pa dé pèp ki lyanné fò, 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 fò épi zafè dé bagay, lamémwa é listwa. Pouki? Pa bliyé la nou sòti, 1848, nou an 2018, 170 an. Jistan manman nou, manman sé on madanm 64 an, lè manman mwen té piti, granmanman mwen, é menm mwen, yo di mwen, prèmyé bagay, oubliyé tou sa ki pasé avan. Donk lamémwa, la notion de mémoire, mété on mémwa pasiv é on mémwa aktiv, sé konsa yo ka di sa an fransé, an mannèv, nou pa ni labitid a sa. É pou ni on istwa, sé dé biten ki asé senp pou konprann. Pou ni on istwa, fò ou ni on mémwa. Ou ka konprann sa an ka di'w la? Bien sûr. Sétadi, sé mémwa a tou sa ki fèt an tan lontan ki pé fè kè Lagwadloup ni istwa a'y. É sa pa ka fè byen lontan, man ké di sa ka fè apenn, an pé manti pou di'w, sa ka fè apenn 50 an kè nou koumansé sav kè nou sé moun. Avan nou pa té moun. Donk moun pé pa ni mémwa, moun pé pa ni istwa. Alò sa sé té dézyèm larèl-la. Twazyèm larèl-la, i lyanné. Yo toujou di nou, nèg pa ka li, nèg pa ka ékri. Mé pouki... Sa sé on biten ou ka tann souvan. Ou ka tann. Mé sa, ki moun ka di sa? Nou ka di sa, mé nou ka répété sa san réfléchi. Paskè moun ki té ka di sa, sé mèt-la ki té ka di sa. É sé pa ni byen lontan yo mété lékòl. Sé lé lwa Jules Ferry ki mété lékòl ba tout moun. Mé pa bliyé kè pandan twa syèk a listwa nou, yo entèdi nou li, entèdi nou ékri. Laprèv, an tan lèsklavaj, si on moun yo té ka siprann on èsklav kisa li ékri, yo té ka menm tjé'y. Pa té ni dwa. Bon. Donk, rapò-la nou ni a lékri, é sé anlè sa nou kay vini, pou ni an mémwa dè sa sé mizisyen-an ka fè, matjé anlè lavi yo, et cetera, fò nou ni an rapò a lékri, ki sa yo ka kriyé an fransé dékonplèksé. É nou pa ni sa. Ès ou konprann sa man ka di'w la? Donk, kidonk, si nou konprann kè nou ni an travay pou fè anlè lèstim dè nou menm, sav kè nou sé dé moun, é kè kòm nou sé dé moun, nou ni dé biten pou di é nou ni dé biten pou kité. Nou ni sitou dé biten pou transmèt é dé biten pou kité, pa ba sé ich nou a sèlman, ba latè antyè, pis nou sé moun. Donk, nou pou travay pou sa nou ka kriyé mounté an kréyòl, an gran kréyòl, mé sa nou ka kriyé limanité. Bon. É fò nou konprann kè mémwa-la, sétadi alé kouté pawòl a chak moun, é ba chak moun wotè'y, sa enpòtan, é kè listwa-la, sé nou pou matjé listwa a péyi nou. Jik jòdi jou, sé moun lòt bò, moun dòt koté ki palé di nou. Donk, tou sa, ou konprann, kèsyon-la, sé an kèsyon dè chanjman dè mantalité. Sé an biten ki an tèt an nou pou nou chanjé. Nou pa pli kouyon ki lézòt, nou pa pli dèyè ki lézòt, mé nou sé dé moun ki ka viv dan an péyi okipé, an péyi dominé. É mwen pa ka fè politik lè mwen ka di sa. Sa évidan, en, Lasanblé Nasyonal, sé pa Bastè i yé. Sé Pari yo ka pran lé lwa. Donk, lè lwa-la fèt Pari, menm si sé moun-la byen vlé kè tout biten fèt byen dan tout lé téritwa fransé, ni dé biten kè yo pa ka konprann. Donk, nou pa ka fè lwa nou, nou pa ka fè istwa nou. Ès ou konprann sa mwen lé di'w la? Donk, kèsyon-la ka mennen'w, sé pa an kèsyon dè senpleman ékri lavi a mizisyen, ékri lavi a artis, sé an kèsyon dè pozé la kèsyon dè listwa a péyi nou. Ès nou paré pou pran larèl li, pou sé nou ka mennen'y? Alò, an ka kwè kè nou paré. An ka kwè kè nou paré, mé aprézan, kan an kay mandé'w, Marie-Denise, wi, èskè nou ni sé moun-la ki pé pèmèt a, paskè a pa tout moun ki ka ékri liv. Sé moun-la ka palé'w la, pétèt yo pa sav ékri on liv, a pa kè yo pa sav ékri. Yo pa sav ékri on liv. Wi, wi, wi. Èskè ké ni moun, èskè an Gwadloup ou Matinik ou ayè, ni moun ki pé pèmèt a sé moun-lasa dè ékri istwa a yo? An ké di'w wi. Ou ké di mwen la yo yé, paskè ou pa vwè yo. Wi, sé sa. Mé wi. Sé paskè an ka pansé kè ni sa i byen vlé ékri istwa a yo, mé yo pa... Yo la, é yo ja koumansé. Paskè si ou byen gadé, ou pa fè sa konsa. An pé palé pou Gwadloup, paskè sa ka fè apéprè 40 an mwen pa viv Gwadloup ankò. Mwen ka viv Matinik. Si ou byen gadé, sa ka fè oliwon 10, 15 lanné, dè pli an pli jenn manmay ki linivèsité ka koumansé matjé anlè listwa a lézartis, anlè listwa a péyi-a osi. Donk, ou ni plizyè koté. Mé avan nou palé dè lé mwayen, sa vlé di, fò nou sav ki mannyè pou fè travay-la anlè lèspri-a. É nou ké palé dè mwayen, paskè lé mwayen ka vini tou senpleman lè lèspri-a chanjé. Avan mwen di'w kè wi, nou ni moun é dévlopé sa, sa vlé di, sé kè prèmyé biten pou nou koumansé fè, vou, mwen, tou sa ki oliwon nou, sé rèspèkté pawòl a chak moun ki alantou nou, chak mizisyen. Mwen jwenn on boug Voukoum, on boug konsa, kwa, misyé pa gran grèk, kon yo ka di. Mé lè mwen kouté, adan Kozé an mizik, zòt risivwè on boug, wi, nou Seren. Seren, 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 José Seren. Lè mwen kouté misyé, mwen di, mé misyé sé on bibliyotèk. Misyé sé on ansiklopédi. Fòk nou aprann rèspèkté, pa ni tilèkètè adan monn a mizik, pa ni tilèkètè adan monn a moun ka penn, adan monn ki ka, anfen, tout artis, pa ni tilèkètè, paskè pou artis, fò ou ni on gwo biten ka brennen andidan'w, ki ka fè'w di. Donk, koumansé, prèmyé biten pou fè, rèspèkté pawòl a tout moun. Answit, aprann bokanté ant nou. Paskè sa sé on bagay nou pa djè sa fè. Lè yonn ka koumansé palé, i ka di, ou sav, an tan tèl biten, mwen té tann tèl biten, nou té pé fè tèl biten. I ka di, é non, misyé, sa ou ka di a, mé non, a, ti pawòl initil ou ka rakonté a. Donk, fodé nou pran on chanjman. Fò nou valorizé nou osi. Mé wi, on chanjman konpòtasyon. Boug-la ka di'w on bagay, menm si ou ka santi biten-la kouyon, mé kité misyé palé, kité alé an final pawòl li. Pa di misyé fèmé bouch ou, piskè sé afòs fèmé bouch, liv pa ka né, afòs fèmé bouch, émisyon pa ka fèt. Paskè i ni konplèks-la kè moun ki pa fè gran lékòl, mé ki yo ni dé biten a di, yo ka di yo pa palé paskè kòm yo pa fè gran lékòl. Mé fò yo sav kè sé pa lékòl-la i ka fè si yo ni biten a rakonté. É mwen byen plasé pou di sa, mwen sé on moun, an té ka fè lékòl ba timanmay, apré mwen fè lékòl ba granmoun, sa yo ka kriyé la formation des maîtres. É an toujou di tout zélèv mwen, Pa kwè ke pas ou réyisi lékòl, ou réyisi lavi'w. Vwala. Bon, donk lékòl sé on biten, lavi sé on lòt biten. Donk, ou wè, avan nou rivé, an pa sav si an ka fè zòt santi sa an ka santi, mé avan nou rivé dan lé mwayen, fodré nou rété lontan anlè chanjman mantalité-la, chanjman konpòtasyon nou ni, mé pa konpòtasyon dè tanzantan, konpòtasyon toulongalé. Sétadi, lè ou an lari, ou ka tann on machann pwason ka di'w, ében, ou sav, an ka sonjé tèl biten. Pa di, a, manzèl machann pwason ki la, m pa ka kouté sa. Vwala. Pran labitid kouté. Kouté. Épi, pran labitid achivé. Paske an ka pran on ti ègzanp, nou ka palé dè matjé pou nou rityenn lavi lé artis. Sonjé biten nou té ni an sé kaz an nou la, nou jété'y pou nou ay achté mèb an plastik kay biten. Donk ou ka wè, sé on konpòtasyon nou ni, fò nou chanjé'y, fò nou aprann rikonnèt valè a sa nou ni é achivé'y. Konprann sa mwen ka di dan achivé'y, sétadi matjé'y, paske achiv-la sé matjé on bagay. Alò, ni dé mannyè di matjé, é sa sé chans nou aktyèlman. Ni dé mannyè di matjé. Sé matjé épi an pwent bik, an kréyon, mé ni matjé épi vwa'w. Konprann? Paske mentnan ou pé anrèjistré on biten, épi lentènèt, épi tousa biten, épi sa nou ka fè la, épi kaméra a zòt la, anrèjistré dé biten, é émisyon-an ka achivé vi a sé mizisyen-la, ka achivé sé mizik-la. Alò, san nou viré anlè mizisyen-an, nou ké rété épi sé kozé a mizik. Lé mwayen pou nou matjé sa, nou ni, sétadi ke travay-la pou nou fè, sé fè sa yo ka kriyé le recensement de moun ki ja ka maké. Paske ni moun ki ja ka ékri, yo ka ékri woman, yo ka ékri powèm, et cetera. Fò nou fè on recensement, fò nou konnèt yo. É sa, sé pa fè kon Lafrans ka fè, fè gran apèl, biten kon sa. Ant nou, bò koté, a, entèl ka fè sa, sa an viv la, épi ou la. Ou di mwen ni on ti madanm ka ékri, ès mwen pé li sa? Ében, mwen kriyé'y, mé li ja mété mwen an kontak épi on lòt ékriven, et cetera. Donk, dé rézo ka fèt kon sa. Sa nou pé fè sa san lé politik. Ant sitwayen nou pé fè sa. Jis on ti parantèz, Marie-Denise, i ka rèli lé gran ékriven de la Caraïbe. Non, sé on ti parantèz pou moun sa, poukwa ou ka palé kon sa. Non, anfen, mwen ka di lé gran ékriven. An ka rèli tout ékriven. Sé tout ékriven an ka li, jistèman paske mwen adan mantalité-lasa. Mwen pa ka fè diférans ant gran, piti. Pou mwen, an matjé sé an matjé. É matjé-a bon, délè ou ni dé moun nou pa konnèt, yo ka ba'w an matjé, ou ka di, wouy, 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 fout sa fò. Épi ni dé gran ékriven, an pé ba'w non, mé ni an té ki rivé pa byen lontan, ni an gran, an moun ki koni. Épi nou té ni a li biten a'y, épi biten-la pa té bon fwa-lasa. Sé on kou i bon, on kou i pa bon. Donk sé pa paske ou gran ke ou définitivman gran, é sé pa paske ou piti ke ou définitivman piti. Bagay-la ka monté é désann. Lè nou ka palé de gran, sé sila nou ka tann le pli souvan. Mé sé sa, vwala. Ou ja konprann, ou ja konprann. Alò, annou kontinyé anlè biten-lasa. Alò, ni chanjman mantalité, ni resansman de moun ki ja ka travay, ki ja ka goumen adan sa, mé ki tousèl. Paske sa, sé ankò on gwo biten adan péyi an nou. Souvan, nou ka fè onlo biten, mé nou tousèl. Nou pa ka rivé fè rézo. Fò nou pran labitid pansé an rézo. É pa ni piti rézo. Sé rézo ki ni, épi sé tout. Pa ni, wi, le grand réseau de je connais un tel, qui connaît un tel, qui connaît un tel. Non. Ou ni an moun ki ka fè an biten, ki ka fè'y byen, épi sé tout. Ès ou dakò? Ou ka konprann sa mwen ka di'w la? Wi, mé sé... Épi, ni an lòt travay ke nou ni pou fè. Lòt travay-la ke nou ni pou fè a, é tala, sé, nou pé fè'y toujou, nou menm, avan nou palé de la politik, paske fodré nou rivé adan biten a politik-la kanmenm, sé adan le circuit du livre, kòm nou ké répéré, résansé sa ki ka maké, kidonk lézotè ki kapab fè'y, nou ka résansé sa ki kapab édé lézotè, donk korijé sa lézotè ka maké. Fò nou résansé answit lézéditè. La, mwen adan le circuit du livre, paske si ou vlé, an vé ékri an liv anlè, ban mwen an non a artis nou sé pé ékri an liv anlè'y. Mwen menm alò. Ah! Mwen dakò, mwen kontan ou di sa. Mwen kontan ou di sa, paske sa... Nou pa di plis. Non, mé atann, oh, non, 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 rété anlè sa. An kontan ke ou di sa, paske sa vé di ke mantal a'w ja diféran. Sétadi ke mwen ka di ou poko an gran artis. Ou poko an gran artis. Bon, é ou ka di ke, sa ou ka di la, mé non, mé non, mé sa bon, frèo. Non, mé ou sa pawòl, pawòl a nèg long. Mé pa di sa. Nou ké palé inèdtan é émisyon-la sé... Mé man ja près bout, man ja près bout. Alò, épi ou, sé dènyé ti minit. Man ja près bout, atann. Alò, an ké di on ti biten. Dènyé bagay pou fè, sé o nivo de lézéditè. Sé pétèt la nou pé ni fòs. Paske le circuit du livre, sé lézotè, mwen di'w. le comité de lecture, sétadi moun ki ka reli pou di otè-la, bon, mé ou mi tel biten pou chanjé. Apré, sé lé zéditè é lé distribitè, é anplis moun ki ka fè liv-la tounen. É sa, nou pé pa fè ayen san lajan é san an politik di liv. É sa, an préféré fini anlè sa, paske la, sé an éli pou té envité pou palé'w di sa. Vwala. Alò, Marie-Denise, ében, ou sav, émisyon-la èvè'w té byen, paske, bon, ni anlo biten a di ankò. Wi. Mé kòm nou, sé 15 minit nou ni, nou pé pa alé pli lwen. Mé nou ja di anlo biten. Nou ja di anlo biten. Mé nou pé kontinyé konvèsasyon-lasa, èvè lé komantè asi biten a yo la la, é nich twal a yo la la. Vwala. Nou pé kontinyé, moun si yo vé pozé kèsyon, de toutes les manières, vou ké pé réponn avè lé komantè. Ében, moun Koza Mizik, nou kay pati. On dènyé ti biten. Si zòt sav la nou yé, di nou sa. Sé on ti devinèt. Ola nou yé la la, adan jou a émisyon-la. Mété'y an komantè. À bientôt. É Marie-Denise, mèsi kè ou vini. Sé mwen ki ka di zòt mèsi, lonè épi rèspé pou tout moun. À bientôt.